idol na piyatad da dating nga show pangliliwagan ti ili ti pamilya nga napuan ti Pinas kanan tita Juanita Benafe. Pusok ket na hingala nagitur eleda kasladyak malasatan panubok anarway ngayon ka isang ban no idi tilubong ko ket nagsakabaken lindo kaasi ti Diyos Apo ket naililiwag ko ti panangirurumen mo ti inbaklay ko nga panagto ket kasla kadagsen iti krus gemiti inna panakaidarus ti magderak Asianos tapatse adunteng to lalaki ang mangilala ayat nga ikaiwawa Ate Priscilla. itatan ng alangon pusok anailumlo kalasag ko tiyang nanayo day diliday anapasara ragsak ti simmuka nga awan iti umatpa Yes, sagot ko malita nga sa natakin ni Ate Kates, ni Ate Abby, ni Ate Arlene Agaran, to Fernandez family idol, Efren Nora Fernandez, Fred and Vanji Fernandez, Francis and Madam Asido to idol, Darian Julia Cabang, Tita Juanita Benafe, to idol Raymond Chodoro, Tita Edna, Tita Marceline, Tita Lindebos, Tita Jean Damian, Tita Elaine Ulet. pusok ket na ikala nagibtur ken leda kasladyak malasatan panubok anarway ngayon ka insang ban no idi ilubong ko ket nagsakabaken lindo kaasi ti Diyos Apo ket naililiwag ko ti panangirurumen mo ti inbaklay ko nga panagto ket kasla kadagsen iti krus gemiti inna panakaidarus ti magderak Asianos tapatse adunteng to lalaki ang mangilala ayat nga ikaiwawa itatan ng alangon pusok anailumlong kalasag ko tiyang nanayo day diliday manapasara ragsak ti simmuka nga awan iti umatpa ti inbaklay ko nga panagto ket kasla kadagsen iti krus gemiti inna panakaidarus ti magderak Asianos tapatse adunteng to lalaki ang mangilala ayat nga ikaiwawa itatan ng alangon pusok anailumlong
Jacinto Agustin.